chomang atum thengpi kanghuponthu. Dongkamukam along ta World Environment Day talonpon. BJP pen Maha Jana Sampark Abhiyan kedengpon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupanik tha. World Environment Day arni, Sikhanduli along chomang atum thengpi kanghu tirlapilo. Arting along anerlo ang-angsi thengpi inghuponlo. Lasi hamphang asong atum ta kelang charidun akenangsot pusi hadak arat atum ningjepon rinti. Dongkamukam pen Birta Live aphrang ke Budhbor Bey report. Ekle border ahoi along Khanduli achomang atum vangpaksi thengpi nangkerot anerlo orda erdang yol. Nelitum patrolling kevang amat, itum nelitum arjulonglo amatsi nelitum adim aklong nangpalilo, adim aklong nangpali pen nelitum adim nanglang theklonglo, latum nelitum aphan nangtheklonglo aphi ma alangtum kaplaplo. Gari Tata Mobile hum kep, lapen arleng ta bang phokep bak do. Khanduli achomang atum vangpaksi la nangklem langtha Karbi Anglong arat atum jo. Chijinso me chetherak me. Karbi Anglong arlo kilometer kep krepho nanglut chok aphisi latum nangklem lang-ik tha. Karbi Anglong arat atum lang-ik det tha jo. Lang-ik tha, itum athengpi thengphrang nangpanghu, nangkanghu. Ejo vet angbongsi rong pharo pho sose kerot. Eme kribu prup nangchetheklong pe. Langtha jo. Lang-ik tha. Lang-ik det Karbi Anglong arat. Chijinso me me chetherak me. Karbi Anglong Autonomous Council atum nangmathapon tha. Lang-ik det na jo. Pirthe pensi rot detlo. Langtha jo non ta, Khanduli achomang atum. Khanduli achomang atum jo langtha jo. Netum arting Mokoiram pen kevang netum aphan nangketekdunlo, gari nangkevardun loklilo. Gari nangketekdun loklilo jo langtha netum Khanduli achomang atum langtha. Khanduli achomang atum nangketekdunlo. Gari nangkevar loklo. Khanduli achomang atum langtha jo. Langtha. Langtha. Khanduli achomang atum langtha, langtha nangketekdun lok netum aphan. Khanduli achomang atum nangketekdun lok, nangketekdunlo netum aphan. Police atum dokok asilo. Dongkamukam Forest Range along ta World Environment Day talonpon. Ranger Biyutpal Ronghang pen chenglok ongdung forest chokomar atum chetongdun. Dongkamukam pen Birta Live aphrang ke Budhbor Bey report. World Environment Day katalon laso a-theme ateng pen non, solution to plastic pollution. Plastic pollution mane pollution dopik anlo non netum langroi pen langlok hidi along anta non ke laso plastic bebohar ke-use ong amat ajon kheti an aklemlo dak tilo. Langroi lahai sitame non nang langdamtha. Arve janglo pulote netum flood ason a-situation ta netum theklong loklo. Dongkamukam along achuning malom netum ladak along lang kethe puke bihek pen theklongle pinlang. Sitame non lahai ta isi one of the main reason lo he, je laso abebohar abang use abang netum mane pakom thek pulote, pakom thekji aphan ke lalo, netum non son bojar kedam punon, ahem pen la dodo mati, la jute pen kabonai ba cotton pen kabonai, carry bag dodo mati lahai pen choponsi mane bojar ta kuri pulote mane lahai plastic ka-use abang netum abang komchet. Dongka চাৰিআলিত, ইয়াতে এটা বাটন নাট হৈছিলে, ষ্ট্ৰীট প্লে হৈছে। Organise both আমাৰ district administration side আৰু forest department side, Karbi Anglong Autonomous Council আৰু আমাৰ ষ্ট্ৰীট প্লে কৰিছে আমাৰ ৰেচব, NGO organisation. মই জাষ্ট অকণমান ফিউ এডভাইচ দিব পাৰিম, দিব খুজিছোঁ ৰাইজক যে আমি যিমান মিনিমাল প্লাষ্টিকটো ইউজ কৰে, এইটো আমাৰ কাৰণে ভাল, ইন ফিউচাৰ জেনেৰেশ্যনৰ কাৰণে। তো ফিউ ছাজেশ্যনটো হৈ গ'ল এনেকুৱা যে আমি কেতিয়াবা আমি বজাৰত গ'লে মোনা, নিজৰ মোনাটো ল'লে, কাপোৰৰ মোনাটো ল'লে বেছি ভাল হ'ব। প্লাষ্টিক যোনটো কেৰি বেগ, এইবিলাক এভইড কৰাটো ভাল হ'ব। West Karbi Anglong arlo BJP pen Dongkamukam arlo Mahasampark Abhiyan asai patumi dengpon. Dongkamukam Municipal Board Vice Chairman Rensing Timung, Ward Commissioner Serlongki Bey lapen Jitu Terang atum chetongdun. Dongkamukam pen Birta Live pherangke Budbor Bey report. La non chiklo jon a program Mahajana Sampark Abhiyan pu la Modi sorkar ningkan sirkep kepleng. Laso aputhaksi nelitum pini abangke dak isi development nang, laso nangkelanglo, anpen laso abikas along along laso nangkelang kevanglo, lasi labangke nelitum BJP West Karbi Anglong District Committee atuli convener neli pen chenglo, members atum ta dolo, non Dongka along dak ward commissioner, vice chairman atum lapen party karyakarta kedo-an mondol president atum pen sitame nelitum along along sita langdamlo. La during 9 years laso period angbong achievement akethe nai nai kopisi rat atum ale kedo nai nai ma labangso puthot kapachethang thu mante rat atum aphan kelongveklo pu labangso isi ning arong kachepidam, kachepipon lasi nelitum dak kevang. Pini abirta lapu-an si ingtonpon iklo, lang-ikbom tha Birta Live.